Yeah. Diyan na sa taas to, ha? Oo. Tanigi to. Yung gancho, pre. Hi Lord, thank you Lord. Ayaw tayong pabuhian, Lord. Please, let us have this fish. We've been jigging since 6:30 in the morning. It's around 8. We had double strikes earlier, but was not hooked up. This is the first one. First one. Tuna siguro to, pre. Baka yung kulyasan to. Ha? Isda. Oo. Tama. Oops. Oops. Sarap. Oh, putang ina. Ayun nga, pre. Pag yung mga huli may isang tulinada yan, no? Ha? 20 tong eh. Oh, dami. Guys, we have boils of the skipjack, I believe. So, hindi man siya dako. Hindi naman siya malaki masyado. Hindi mabigat eh. Oh, malikot. It's biting, guys. Ayun na pre. Lapit na. Tingnan mo. Kita mo? Ha? Ayun na. Oh, tanigi nga. Ha? Tanigi. Manigi ba? Okay. Puta, ang laki, pre. Oh my goodness, ang laki. Tanigi. Wait lang, pre. Wait lang. Ayun na. Shit, ang laki. Guys. Yay! Panalo. Tanigi. Thank you, Lord. Sabi ko na eh. Yan yung tumira kanina, pre, sa ano natin. Sa nylon. Oh, dahan-dahan, pre, ha. Guys, we got a big king mackerel. Picture ko, pre. Itong camera. Are. Teka, pre, pa-picture lang ako sa dali. Laki, pre. Mga 10 siguro. Pag susunggab ka, wag sa dinis pa nga. Ha? Wag sa ngipe. Oh, delikado yan. Agad makakadal na tanigi eh. Uy, putol. Putol na yun. Buti na lang. Guys, putol lang ano. Nakuha na. Teka, pre. Wait lang, ha.